Amen. Amen. Un séminaire aujourd'hui. Wir beginnen heute ein Seminar. On a invité vous avez peut-être 3 dimanches. Das kann bis zu 3 Sonntage dauern. C'est possible de 3 Das dimanches. ist gut möglich. Donc on commence un séminaire aujourd'hui. Wir beginnen heute eine Je Lehre crois pour 3 dimanches. für 3 Sonntage. Donc nous allons parler sur les réclamations, Wir sprechen über die Reklamationen, ses sources über den Ursprung, et son impact. Ursprung und die Wirkung oder die Auswirkungen. Par réclamation, Die Reklamationen, ma source nango, der Ursprung n'a pas impact nango. und die Auswirkung. Amen. Amen. C'est ce thème-là que nous allons développer pendant 3 Dieses dimanches. Thema werden wir 3 Sonntage besprechen. Donc nango malembe, Ich gehe langsam. ça veut dire que ceux qui n'a stoppé, Das heißt, wenn die Zeit da ist, werden wir stoppen to continuer und prochainement. machen das dann das nächste Mal weiter. Amen. Amen. C'est très important. Das ist sehr wichtig. Moi, on va comprendre le thème. Ein Kind Gottes muss das verstehen. Ich wiederhole. Les réclamations, Reklamationen, impact nango, die Auswirkung, impact nango na vie na biso. die Auswirkungen in unserem Leben Na ba source und na. der Ursprung. Na modifié on qui na changé kaka. Ich habe es noch auch vertauscht, Mais ça quand ndemo ba. aber das ist das Gleiche. Oh comment quand Du donc. kannst es genauso stellen. Donc ba réclamation, Reklamationen, impact nango Auswirkungen na vie na biso. in unser Leben, Donc c'est que ba réclamation ko même na vie na biso. was das in unser Leben bringen kann. Na ba source. Und der Ursprung. C'est très important les ba source. Sehr wichtig. Ba source c'est très important. Der Ursprung ist sehr wichtig. Amen. Amen. Donc le réclamation, Die Reklamation, son impact dans nos vies die Auswirkungen in unser Leben et encore ses sources. und der Ursprung. Moi, dans Nzambe, il faut pas tellement. Ein Kind Gottes muss das wissen. C'est très important. Das ist sehr wichtig. Moi, dans Nzambe, il faut pas tellement y aller. Ein Kind Gottes muss das wissen. Si vous voyez bien monter, Wenn du das nicht il weißt, faut pas ceci quand même. dann drehst du dich im Kreis. Pour justement bit la réclamation des amours. Weil das ist eigentlich auch das Ziel von etwas, was sich Le reklamiert. but des réclamations, Das ist das Ziel von der Reklamation. c'est-à-dire qu'ils ont ça peut toujours un point de départ. Dass du immer wieder vom Ausgangspunkt ankommst. Amen. Amen. Bit la réclamation. Moi. Das Ziel von der Reklamation, Amen. Ils ont sur un point de départ. dass du immer zurückgehst zum Anfang. Donc, par définition, Die Definition, déjà pour continuer, pour démarrer là, par définition, bevor wir weitermachen, möchte ich die quand on Definition. parle de la réclamation, Über Reklamation ist c'est-à-dire demander quelque chose avec fermeté. etwas zu erbitten mit Gewissheit. Amen. Demander que Seigneur avec fermeté. Etwas mit Gewissheit zu erbitten. C'est-à-dire comme une réclamation. Das ist eine Reklamation. Donc, nous Seigneur la fermeté. Jemand, der bittet dich etwas und mit Gewissheit. Personne ne le veut. Gib mir etwas. Personne ne le veut. Gib mir das. Personne ne le Gib veut. mir das. Personne ne le Gib veut. mir das. Personne. Gib mir. Son Seigneur la fermeté. Wenn ich das so erbitte, Et comme une das ist réclamation. eine Reklamation. Nous ça la réclame. Nous Du réclamer. reklamierst etwas an mir. Amen. Amen. C'est encore exiger ce que l'on considère comme son droit. Oder etwas zu verlangen, was man als Anspruch sieht. Vous avez exigé le moment où vous considérez que la droit n'a Du pas. verlangst etwas, weil das für dich dein Recht ist. Appelez cet exemple. Ein Beispiel. Vous savez, nous sommes un mois. Du hast einen Monat gearbeitet. Ma foutu salaire. Man bezahlt dich nicht. 2 mois. 3 mois. 2 Monate, 3 Monate. Salaire va pécher. Du bekommst keinen Lohn. Vous pouvez exiger. Und dann verlangst du es. Et pas chef. Bei dem Chef. Vous avez un tongo. Du kommst am Morgen. Faites un salaire maintenant. Ich möchte mein Gehalt. Vous avez exigé le moment où vous considérez que vous avez droit à you. Und du bittest um etwas, weil du weißt, es ist dein Recht. Chef, bien ma salaire. Chef, was ist mit meinem Gehalt? Non, mon salaire n'a pas 3 mois. Mein 3-monatiges Na Gehalt. sala qui 3 Ich mois. habe 3 Monate gearbeitet. Na aucun de bon moté. Ich will nicht so. Faut baisser un salaire. Gib mir mein Gehalt. Tout le monde me dit pourquoi. Tag und Nacht. Na sala. Ich bin da. Salaire nanga. Mein Gehalt. Pendant 3 mois. 3 Na Monate. aucun de bon moté. Geh nicht. Oui, salaire nanga. Chef aso boya. Und der Chef On peut se le nein, voter. ich gebe nichts. Yo vous continuer. Und du machst auch weiter. Non, na sala qui 3 Ich mois. habe 3 Monate Salaire gearbeitet. nanga. Ich möchte mein Gehalt. Ça veut dire mot Das heißt, du réclamation. reklamierst etwas. Donc, pour ça, il faut exiger que l'eau, comment vous considérez que ça doit. Du verlangst etwas, was für dich dein Anspruch ist oder dein Recht. Amen. Amen. Donc, c'est ce qu'on appelle la réclamation. Amen. Amen. Demander quelque chose avec fermeté. Etwas zu erbitten mit Gewissheit. De l'eau, vous simple avec fermeté. Tout maintenant, au bouger, vous allez simple avec l'eau. Und egal was du machst, man bittet dich darum. Paix avec le lingue, moi, brutalité, Dann kannst du das sagen, brutal. réclamation. Reklamation.
Vous avez exigé le moment où vous considérez les alliés à nous. Du möchtest etwas, was für dich Réclamation. perfekt Vous avez réclamé. ist. Amen. Donc c'est très important. Là, c'était pour justement pour définir déjà Das war nur um das Wort zu definieren. et le retrouver la réclamation. Dieu qui demande non seulement ça là, avec fermeté et ça réclamation. Donc tu es réclamé. Wirklich so fest mit Gewissheit bittet, das heißt, das ist eine Reklamation, man reklamiert etwas von dir. Amen. Si tu as seulement les canaux, mais ils ont aucun gauche, ils ont Links bleibt das dir. na droite, ils sont tous tingamo. Rechts kommt bei dir. Et donc ils ont réclamé. Das reklamiert dich. Amen. Amen. Et là, on va exiger un mot, on dirait que ça droit na bango, on va conseiller droit na bango. Etwas, was man dich erbittet, als wäre das deren Recht. Et ça, réclamation. Das ist eine Reklamation. C'est très important. Là, c'était pour poser le fondement. Das war einfach das Fundament vom Thema. Donc, on parlait de partager, de définir un mot. Wir definieren das so. Maintenant, mes frères dans le Seigneur, Liebe Geschwister, nous allons parler ici de diverses sources. Il y a wir sprechen uns réclamation. über verschiedene Ursprung von Reklamationen. Amen. Amen. Tobandi. Wir fangen an. Première source, il y a Die erste réclamation. Quelle von einer Reklamation. Exode chapitre 2. 14. Moses Kapitel 4. Tout le monde a une réclamation pour opérer. Da sehen wir, wie das Ganze wirkt. Tout le monde a dit nango, la source nango. Exode 14, 5. 2. Moses Kapitel 14, Vers 5. Parce que vie à moi dans Nzambe nyonso ezalaka toujours na ba réclamation. Jedes Kind Gottes oder jedes Leben eines Kind Gottes hat irgendwelche Reklamationen. Ezala biloko eza ko sengo biloko. Ezala ba main maboko eza ko sengo biloko, ko réclame ko sengo biloko. Die nicht um etwas bittet, das heißt, es reklamiert etwas. Muso zo sengo santé na yo. Manche Hände reklamieren deine Gesundheit, Muso zo sengo na yo finance. deine Finanzen. Muso zo sengo na yo bana na yo. Manche reklamieren deine Kinder, Muso sengo avec fermeté. aber so mit Gewissheit. Réclamation. Das ist Reklamation. Amen. Amen. Ils ont exigé au boulot qu'on dirait ça qui ils ont droit, ils ont droit là-bas. Das bittet etwas von dir, als wäre das deren Recht. Réclamation. Reklamation. Et la vie d'un enfant de Dieu, Und das Leben eines Kind Gottes ils ont la réclamation. hat auch Reklamationen. On va parler de ces Wir choses. werden über das Thema sprechen. Amen. Amen. C'est très important. Sehr wichtig. Parce que beaucoup, certaines sources disent que moi, je ne sais pas quoi réclamer. Weil viele sagen, dass Kinder Gottes können nicht reklamiert werden. Nous disons que c'est faux. Aber das ist falsch. Toute la vie d'un enfant de Dieu. Das ganze Leben eines Kind Gottes Et vous en avez la wird réclamation. immer unter Reklamationen stehen. C'est très Das important. ist sehr wichtig zu wissen. C'est très important. Il y aura toujours des voix, Es gibt immer Wege oder Stimmen, de mains, Hände, des actions, Aktionen, par réaction. Reaktionen, Oh, ils ont 5 biloko mo katena. die etwas von dir wollen. Amen. Amen. Si tu n'as pas compris cela, Wenn du das nicht verstanden hast, pourquoi est déjà la piège? dann ist das schon eine Falle. Exode 14. 2. Moses 14. Tout le monde a une ancienne alliance, une Wir nouvelle sehen das, alliance. steht hier im Alten Bund, aber wir sehen das auch im Neuen Bund. 14, Wir lesen 2. Moses 5, 5 à 14, 10. Vers 5 bis 10. Je lis au nom de Jésus-Christ. En annonçant au roi d'Égypte que le peuple avait pris la fuite, alors les cœurs de Pharaon et celui de ses serviteurs furent changés à l'égard du peuple. Ils dirent: qu'avons-nous fait en laissant aller Israël, dont nous n'aurons plus le service? Et Pharaon attela son char, et il prit son peuple avec lui. Il prit 600 chars d'élite et tous les chars de l'Égypte. Il y avait sur tous les combattants. Des combattants. L'Éternel endurcit les cœurs de Pharaon, roi d'Égypte, et Pharaon poursuivit les enfants d'Israël. Les enfants d'Israël étaient sortis la main levée. Les Égyptiens les poursuivirent et tous les chevaux, les chars de Pharaon, ses cavaliers et son armée les atteignirent campés près de la mer, vers Pi-Hahiroth, vis-à-vis de Baal-Tchephon.
Pharaon approchait. Les enfants d'Israël levèrent les yeux et voici les Égyptiens étaient en marche derrière eux. Et les enfants d'Israël eurent une grande frayeur et crièrent à l'Éternel. Amen. Amen. Tout en mis ensemble, nous tournons au verset mon Auf Deutsch lesen wir nur ein Vers. 5. Ich lese Vers. Là, tu peux lire ça. Als nun dem König von Ägypten gemeldet wurde, dass das Volk geflohen sei, da wandte sich das Herz des Pharaos und seiner Knechte gegen das Volk. Und sie sprachen, was haben wir da getan, dass wir Israel haben ziehen lassen, sodass sie uns nicht mehr dienen. Amen. Mes frères dans le Seigneur, Liebe Geschwister, vous savez qu'Israël est resté plus de 400 ans, 430 ans même. ihr wisst ja, Israel war über 400 Jahre bzw. 430 Jahre En Égypte. in Gefangenschaft in Ägypten. Et tout le monde a télémissi Moïse a réclamé libération à Bambo. Und Gott sandte Moses für die Befreiung der Israeliten. Et Moïse a bundi. Moses hat gekämpft Si tu es comme un jour, und eines Tages Pharaon a décidé, dans la hat serviteur Pharao d'ailleurs. und seine Diener entschieden, Oui, après le roi va faire la première année. nach dem Tod der Erstgeborenen, Tant Nzambe a bomi la première année en Égypte. als Gott die Erstgeborenen getötet hatte in Donc, Ägypten. n'a pas traîné ming na point là. Also ich werde mich nicht lange mit diesem Thema Parce que befassen, vous bien bon. weil ihr kennt alle diese Geschichte. Des serviteurs à Pharaon, même si Pharaon maintenant, tu recouvres, toi tu vas pas. Und da sagten die Diener des Pharaos, wir werden alle sterben, lasst uns sie gehen lassen. Pharaon prend la décision. Und Pharao traf die Entscheidung, Il y a pour libérer. sie zu befreien. Donc ils sont sortis légalement. Sie sind legal Parce que raus aus Pharaon, Ägypten. il y a une décision Weil Pharao hat die Entscheidung getroffen, en accord avec ses serviteurs, in Übereinstimmung mit seinen Knechten, va libérer le peuple d'Israël. das Volk Israel ziehen zu lassen. Mais tant que va bini, Aber als sie gingen, va comment qu'il y a dans le désert. auf dem Weg zur Wüste, Même si Pharaon a vendu, und da saß Pharao, n'a pas serviteur là, seine Diener, on tout le monde dans verset 5. sehen wir in Vers 5, Amen. Et là, on to sali to tika ba to ba kende. was haben wir da getan, um sie gehen zu lassen? Ba comment regretter? Sie haben das dann bedauert. Qu'avons-nous fait? Was haben wir getan? Ni to sa to tika ba to ba kende. Was haben wir getan? To ko soka so ba service ya peuple israélien. Wir werden uns nicht mehr dienen. Amen non. Amen. Il faut to landa bango. Wir müssen die folgen. De ba kanga bango lisusu. Wir müssen die wieder festnehmen Ba so sa bango na point de départ. und die wieder zurück zum Anfang C'est führen, wie das vorher war. pourquoi on va qui? Deswegen habe ich gesagt, Bit ya réclamation. das Ziel der Reklamation, Et ça dit que zongisa yo na point de départ. dass du zurückkommst zum Ausgangspunkt, Bisiko zalaki. da wo du angefangen hast. On est peuple na ume na boumbu. Dieses Volk war lange in Gefangenschaft Abimi. und die wurden endlich befreit. A commis libre. Die wurden frei. Mais Pharaon regrette avec Aber ses Pharao serviteurs. hat das bedauert Babandi Kolanda Bango. und sie sind ihnen gefolgt. À réunir vraiment toute son armée. Er hat seine ganze Armee La zusammen. Bible parle de combattants d'élite. Die Bibel sagt, das waren Kämpfer, das waren Eliten. Na ba char na ye nyonso. All seine Pferde, Pona nini? warum? Akanga bango. Um sie festzunehmen Azongisa bango na point und dass de sie départ. zurück zum Ausgangspunkt oder zum Ça Anfang. veut dire Das bedeutet, na boumbu. wieder in die Gefangenschaft. Na vie baki nango Wieder in avant. das Leben, was sie vorher hatten. Yango bita Und das réclamation. ist das Ziel einer Et Reklamation. tomoni abandi kolanda bango. Und er hat angefangen, sie zu folgen. L'air ba comme bisika peuple Israël Und bazalaki. als sie da ankamen, wo das Volk Israel war, Na musika von weitem, ba Israël bamoni bango. die Israeliten haben sie gesehen Ba koti ko banga. und sie bekamen Angst Bandi kolele ba na und nzambe. haben zu Gott gemeint. Amen. Donc là, nous voyons Pharaon a libéré Bango légalement. Pharao hat sie legal befreit, Mais Yemoko a changé d'esprit. aber selber hat er dann nochmal Non, Bango Kendete. seine Meinung geändert, Mais nein, c'était légal. obwohl das legal war. Amen. Amen. Donc, Alani Bango les sous. Er hat viel gefolgt. Donc, première source, il y a réclamation. Die erste Quelle der Reklamation, Mes frères dans le Seigneur, Geschwister, c'est les salis. ist die Errettung. Les salis. Die Errettung. Moi, on entend. Kind Gottes. L'air au bimi d'Égypte. Wenn du aus Ägypten rausgehst, Au bimi la vie, il y a un qui. wenn du rausgehst aus der Leben der Sünde, der Welt, L'air au bimi Yesu. wenn du Jesus Christus akzeptierst, Ça te met directement sur les traces de la das réclamation. führt dich direkt auf die Spur der Reklamation. Amen. Amen. Les salis. Die Errettung. Le biko Yosu est pas Die Yesu. Errettung, die du von Jesus Christus bekommst, Les autres chambres bango sur les traces de la réclamation. das führt dich zu der Spur der Reklamation. Au bimi d'Égypte. Du kommst raus aus Ägypten, Pour moi, seht ihr. et qu'est-ce que Pharaon fait? Aber was macht Pharao? Non. Nein, Fanalanda. ich muss dir folgen.
Parce que sortir de l'Égypte, c'est la préfiguration du salut. Weil aus Ägypten rauszukommen, ist das Bild der Errettung. Amen. Amen. Le salut. Die Errettung. Otobengi, les Grecs disent soteria. Die Griechen nennen das Soteria. Le terme salut, c'est soteria. En grec, Errettung auf Griechisch Soteria qui veut dire délivrance bedeutet Befreiung ou encore guérison. oder Heilung. Donc, Mouton a eu salut, a eu délivrance. Jemand, der Errettung hat, hat Befreiung bekommen. Mouton a eu salut, a eu guérison. Jemand, der befreit ist, der ist geheilt. Donc, tant que tu as eu délivrance, Wenn du Befreiung bekommst, tu entres directement sur les traces kommst du automatisch auf die des Spur der réclamations. Reklamation. Première source, c'est salut. Und das ist schon der erste Ursprung, ist die Alors, Errettung. première source, il y a la réclamation. Das ist die erste Quelle der Reklamation, C'est le salut. ist die Errettung. Le salut que nous avons ici, Die Errettung, die wir bekommen haben, les autres sont malamoko aussi les traces, il y a la réclamation. das führt uns zu der Spur der Reklamation. Et bit na moisali Und das Ziel ist, pour ramener yo sur le point de départ. dass wir wieder zum Ausgangspunkt kommen. Et sont mis ici à la vie. Wieder von Anfang. Yesu a délivré yo. Jesus hat dich befreit. Yesu a kangoli yo. Er hat dich befreit. A bikisio na malade. Er rettet dich aus einer Krankheit. Yesu a délivré yo na ba Jesus démon. befreit dich von Dämonen, Parce que pour contrôler vie die là. dein Leben kontrolliert haben. Yesu a délivré yo na ba Jesus problème na befreit kokasi na dich yo. von Problemen, die in dir waren. Et l'ennemi s'élève avant de réclamer yo. Aber der Satan wird aufstehen, um dich zu reklamieren. Donc aso senga yo avec fermeté. Er bittet dich mit Gewissheit Que non, faut zongi c'est le zurückgeben. Il faut zongi sa Du guérison. musst die Heilung Il faut zurückgeben. sa malade. Du musst krank bleiben. Non, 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 faut zongi sa Nein, du guérison. musst es zurückgeben. Alléluia. Amen. L'ennemi commence à dire noter, il faut zongi sa libala. Und der Satan sagt, du musst diese Ehe zurückgeben. Donc nous avons appelé sur libala. Gott gibt dir eine Ehe, Aux acquis du célibataires. warst ledig, Nous avons appelé sur libala. Gott gibt dir Ehe. Le diable a l'amour diable. Non. Aber der Satan Pardon, steht auf pour und sagt, réclamer, yo. und reklamiert dich. Aso senga fermeté. Er bittet dich. Non, il faut zongi sa libala. Du musst diese Ehe zurückgeben. Il faut sa garde à faire ça Du dans musst das Leben haben wie vorher. Alléluia. Amen. Donc la délivrance, Die Befreiung, autour d'intérêt à sali, die wir durch die Errettung bekommen, les salis autour die Errettung, die wir haben, ils ont côté sabiso sur les traces führt uns zu der directes Spur automatiquement. automatisch Il y a la der réclamation. Reklamation. L'ennemi te réclame. Der Satan reklamiert dich. Amen. Amen. Donc les enfants de Dieu, Kinder Gottes, nous sommes permanents wir sind permanent. dans une vie à la Wir réclamation. leben ein Leben mit Reklamation. Alléluia. Amen. Pour confondre tes réclamations à possession. Du sollst nicht verwechseln Reklamationen und Besessenheit. Possession. Besessenheit. Que Satan a possédé. Das Satan dich besetzt. Non, la réclamation ne te possède pas. Die Reklamation besetzt dich nicht. Réclamation ne peut pas dire que des mois il y a joué ici quelqu'un. Reklamation bedeutet Non. nicht, dass der Dämon in dir Platz nimmt. C'est là où ça crée, ils ont créé la confusion. Damit da fängt schon die Verwirrung an. Mingi wewe kuna mwana nzama koza réclamer te. Weil manche sagen, ein Kind Gottes kann nicht reklamiert werden. Osobika déjà. Du bist schon gerettet. Yesu abikisa. Jesus hat schon Pour ça gerettet. la confusion. Aber du darfst nicht verwechseln. La réclamation ne te possède pas. Die Reklamation besetzt dich nicht. Osa Du posséder bist te. nicht besessen. Mais eza na mutu moko. Aber es gibt jemanden, Bien sûr on parle des démons. natürlich geht es um Dämonen, Bien sûr on parle de Satan natürlich lui-même. geht es um Satan. Aza kosenga yo avec Dann fermeté. bitte dich etwas mit dir. Et là aussi on a zongisa. Azo senga yo. Gib mir das zurück. Zongisa. Non non guérison na zongisa. Gib diese Heilung zurück. Yo ozo guérison te. Non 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 libala wana zongisa. Diese Ehe zurück. Yo ko Du balata. darfst nicht heiraten. Non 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 non. Santé wana zongisa. Gesundheit musst du zurückgeben. Il faut ça kana faire ça qui na Du molo. musst immer das Leben von Azo réclamer. Er reklamiert. Azo sengolo. Faut passer logo yo sur. Das geht. Alléluia. Parce qu'il considère Für ihn ist das so, qu'il est dans ses droits. ist sein Recht. Parce que l'homme ozala qui na maboko na ye. Eins, was du in seine Hände Yango pour lui, und für ihn et ça droit na ist ye. das dein Recht. Donc faut zonga na vie ozala qui na Du musst maboko. zurück zum Leben, was du hattest. Alléluia. C'est pourquoi l'apôtre Paul dit, Apostel Paulus sagt, vous étiez sur le train de ce monde. ihr lebtet nach dieser Welt. Alléluia. Amen. On était vendus. Wir wurden verkauft. Donc le diable considère Der Satan für ihn que ist das so, non, et oza yanga. ihr gehört mir. Oza yanga. Du gehörst mir. Il y a un contrôle de l'eau. Er hat die Kontrolle. Parce que quand tu reçois le salut Und wenn du die Errettung bekommst, en Jésus-Christ, in Jesus Christus, pour la hier, ça il faut zonga nous ozalaki. bitte, dass du zurückkommst. Non, guérison, il y a eu aux alentours de la Du montagne. hast Mais das ça, Recht auf diese Heilung. bana aux alentours de la montagne. Du hast Mais das ça n'a Recht pas. auf diese Kinder. Gib die zurück. C'est ça la réclamation. Das ist eine Reklamation. Réclamation, nous allons que à posséder yo. Reklamation bedeutet nicht, dass er nicht besetzt. Non. Nein. Mais à ce sengo biloko avec Was fermeté. mit Gewissen
Alors, c'est mobile quoi? dann bitte dich etwas. Évidemment, mes frères et seigneurs, Deswegen la Bible dit, sagt die ne Bibel, donnez pas l'accès. l'accès au diable. Die Bibel sagt, gib den Satan keinen Raum. Amen. Amen. La possession arrive, Die Besetzung kommt, ce qui est au salini, wenn du ihm was machst, die Tür öffnest. au petit accès, Wenn du ihm Raum gibst. ce qu'on fout de Wenn porte, du die Tür öffnest, n'est-ce qu'il y a à dann côté. kommt er rein. Amen. Amen. Totalement. Wir lesen in Matthäus. Lisons. Matthieu, oui, le verset en Matthieu. Matthäus. Matthieu 12. Wir lesen in Matthäus 12. Regardez dans Matthieu 12. Matthäus Kapitel 12. Verset 43 à 44. Vers 42 bis 44. Matthieu 12. Matthäus 12. 43 à 44. 43 und 44. Qu'est-ce que la Bible dit? Das sagt die Bibel. Lorsque l'esprit impur, je vous laisse trouver. N'a-t-il pas besoin? N'a-t-il pas besoin de trouver le Lass uns verset? erstmal beten. Je lis au nom de Jésus. Lorsque l'esprit impur est sorti d'un homme, il va par les lieux arides, cherchant du repos. Il n'en trouve point. Alors il dit, je retournerai dans la maison d'où je suis sorti. Et quand il arrive, il la trouve vide, balayée et ornée. Suite des alliés, 45, suite des alliés. 45, il s'en va et il prend avec lui 7 autres esprits plus méchants que lui. Il entre dans la maison si établie et la dernière condition de cet homme est pire que la première. Et il en sera de même pour cette génération méchante. Amen. Amen. Donc, qu'est-ce que la Bible nous enseigne ici? Also was belehrt uns hier die Bibel? Quand l'esprit impur est sorti, Wenn der unreine Geist rauskommt, et Bibi Katnamut, also ja rausgeht vom Menschen et guéri, und verschwindet, qu'est-ce qui se passe? was passiert dann? La Bible dit, Die Bibel sagt, die gehen dahin, wo die hingehen und die finden da keine Ruhe. qu'est-ce qu'ils disent? Und was sagen die dann? Tokozonga, Wir gehen zurück, bisika tozalaki, wo wir waren tokenekotala. und gucken. Amen. Amen. Le l'air bayewana. Also wenn die dann gucken, Bakokotala siko bisika bazalaki dans ta vie. die gucken, die gucken, das heißt in deinem Leben. Alléluia. Amen. Malade ekendaki. Diese Krankheit ist gegangen, Bademo babimaki. die Dämonen sind gegangen, Baproblème ebimaki. die Probleme sind gegangen, Bablocage ebimaki. die Blockaden sind gegangen. Lero ndimi Yesu. Und wenn du Jesus angenommen hast Ozwaki délivrance. und Errettung hast, Oaki libéré. du bist frei. Mais bapromo wana bisika ekei bazala babi batrouver le beauté. Aber es wird gesagt, dort wo sie hingegangen sind, diese Probleme, die haben dort keine Ruhe gefunden. Et qu'est-ce qu'il se dit? Und was sagen die dann? Tokozonga. Wir gehen zurück Tokena kotala. und wir gucken mal, Bisika tozalaki. wo wir waren. On ne sait jamais. Wir wissen ja nie. On ne sait jamais. Wir wissen nie. Peut-être. Vielleicht Tokuta ba porte. Ya ofungwa. sind Türen geöffnet, Tokota. damit wir reingehen. Amen. Amen. Donc mes frères et seigneurs, Also liebe Geschwister im la Herrn, réclamation n'est pas une possession, die Reklamation ist nicht die mais Besessenheit, ça peut conduire à une possession. aber es kann zur Besessenheit führen. C'est pour ça qu'on parle de ma nuance. Amen. Also seht ihr die Nuancen? C'est important pour comprendre ma nuance, c'est vraiment. Ihr müsst diese Unterschiede dieser Wörter wissen. Amen. Faut comprendre vraiment. Ihr müsst diese Wörter wissen, was es Réclamation heißt. et sa possession. Die Reklamation ist nicht die Besessenheit, Mais aucune des qu'on même mal en possession. aber die Reklamation kann die Besessenheit Parce que l'esprit va le venir. führen. Weil was sagen die Geister? Ce qui te coûte si quand vous fumez. Wenn wir sehen, dass dieser Ort Avec geöffnet ist, les a balayé, also der Ort ist frei, les a propre, es ist sauber, ba comboli, man hat dort gefegt, mais ça vous fumez. das ist offen, Qu'est-ce qu'ils disent? was sagen die dann? Habito que nous consomme l'esprit comme là c'est plus puissant. Die sagen, wir holen die Geister, die noch stärker sind, D'être au kota. und dann gehen wir dort rein. Mais situation mutuana, Und die Situation dieser est Person comme plus pure qu'avant. wird noch schlimmer als vorher. C'est ce que la Bible dit. Und das ist das, was die Bibel Donc sagt. les réclamations, Also die Reklamation ça fait partie de l'environnement et moi ensemble. ist Ça ein fait partie de la Teil, vie de l'enfant de Dieu. ist Teil des Lebens eines Kind Gottes. Il est important que tu Und comprennes. das ist wichtig, dass du das verstehst. Chaque jour, Jeden Tag nous sommes réclamés. sind wir reklamiert. Le diable nous réclame. Der Feind reklamiert. Santé heureux. Die Gesundheit. Non, on s'en a trop à monter. Nein, du hast nicht Non, non, recht. figure. Das Leben. On a trop à monter. Fais Du ça. hast nicht recht. Fais ça. Gib
Mbombo, finance. Diese Finanzen. Ah, d'accord. Yo voilà droit à la finance côté. Du hast nicht das Recht auf diese Finanzen. Yo faut la mutaba piaka. Vous ça toujours. Du musst du darfst nichts haben. Faut la muto vous ça là. Azanga toujours. Also du musst mangeln an Geld. Ja. Yo faut la muto ndengwa. Du musst so sein. Finance au cause la Diese côté. Finanzen darfst du haben. Gib mir das. Il y a une réclamation. Das ist die Reklamation. Amen. Mais ceux qui va porter ça pour Aber wenn die Türen geöffnet sind, dès maintenant à côté, geh da rein. les réclamations, on en a chaque jour. Wir leben ständig unter Reklamationen. Il est très important. Und das ist sehr wichtig, Moi, je ne sais pas comprendre le dass ein Kind Gottes diese Dinge versteht. Dans ta vie chrétienne, In dein christliches il y a qui est loco et malade comme il das Gute, was dir passiert, Firo ya malade musango. das gute Leben, was du hast, Et loco sa malade musango. das Gute, was du hast, Et ils ont réclamé. wird reklamiert. Bah réclamation chaque jour. Es wird ständig versucht, es zu Faut baisser reklamieren. mot. Du musst es zurückgeben. Puis on pose les logo. Du darfst es nicht haben. Nous sommes réclamés chaque jour. Wir werden jeden Tag C'est pourquoi la reklamiert. Bible dit Und deswegen sagt die Bibel, ne donnez pas l'accès au diable. gib dem Feind keinen Raum. Qu'au fond, on va porter. Öffne ihm nicht die Türe. Amen. Amen. Luc 22, 31. In Lukas 22, Luc 22, 31. Luc 22, 31. Soit une 36, pas une 36. Lukas 22, 31. Qu'est-ce que la Bible dit? Was sagt die Bibel? On t'a vu attendre. Wer das gefunden hat, kann es lesen. Tu m'as défendu? Allez-y. Ouais, je vois. Ich lese ihn dann jetzt vor. Amen. Lukas 22, 31. Es sprach aber der Herr: Simon, Simon, siehe, der Satan hat euch begehrt, euch zu sichten wie die Weizen. Amen. Qu'est-ce que Christ dit à Simon? Was sagt Christus hier zu Simon? Ah, mais Simon, Simon. Simon, Simon. Satan a réclamé, t'a réclamé. Der Satan hat versucht, dich zu reklamieren. Amen. Simon, Simon. Simon, Simon. Satan vous a réclamé Der Satan hat euch begehrt, also reklamiert, pour vous cribler comme le froment. euch zu sichten wie den Weizen. Amen. Amen. Vous avez vu? Habt ihr es gelesen? Le péché de Pierre, c'était quoi? Was war denn die Sünde vom Parce qu'il avait accepté Jésus. Weil er hat Jesus angenommen. Souvenez-vous, Erinnert euch, vous savez si Simon, Jesus sagte zu Simon, le jour au miracle, ça a mis à Bambis. an dem Tag, wo das Wunder geschehen ist mit den Fischen, La souveraineté. was sagt er am Ende? Simon. Simon, Suis-moi. folge mir. Je te ferai pécheur d'homme. Non, Und ich mache dich zum Menschenfisch. Zum Menschenfischer. Amen. Amen. D'abandonner. Simon, Ich wiederhole, Simon, suis-moi. folge mir Dans ça, là, pécheur d'homme. und ich mache dich zum Menschenfischer. Yaboua. Das ist das. À partir de ce moment-là, Ab diesem Tag réclamation Simon. hat die Reklamation von Simon stattgefunden. Amen. Amen. Laissez-nous que la réclamation, Ich habe euch gesagt, die Reklamation, source dans le morceau, der erste Ursprung les ist âmes de salut. die Errettung. L'air où dit Jésus. Wenn du Jesus angenommen hast, Ta vie est entrée directement sur les traces de la réclamation. dein Vie dans le quotidien de la réclamation. Dein Leben geht unter die Reklamation. Amen. Amen. C'est ça? Ta vie entre directement sur les traces de réclamation. Dein Leben geht rein in die Spur der Reklamation. Amen. Amen. Simon avait seulement accepté Jésus. Simon hatte nur Jesus akzeptiert. En dit bien à Jésus. Er hat nur akzeptiert, ihm zu folgen. A évité que vie n'ait côté dans la trace. Aber er wusste nicht, dass sein Leben direkt in diese Spur der Reklamation eingetreten ist. Jésus a dit Simon, Jesus sagte le Simon, diable a voulu. der Satan, Le diable vous a réclamé. der Satan hat dich reklamiert. Pas ça l'année. Und was A war fini na yo na bien Um le dich la. zu drücken wie den Weizen. Mais Aber je priais pour ich toi. habe für dich gebetet. Alléluia. Amen. Nous n'avons pas peur, il y a ma réclamation. Wir haben keine Angst vor Reklamation. Alléluia. Amen. Ici, je ne t'enseigne pas aux akobanga ma Ich réclamation. belehre dich nicht, Angst vor Reklamationen zu haben. Dans le ça ma conscience Ich möchte nur, dass du bewusst bist, que la vie chrétienne das christliche Leben est une vie permanente à la réclamation. ein permanentes Leben mit Reklamationen. Mais dans le but que vous allez akobanga. Aber ich sage nicht, dass du deswegen Angst Parce hast. que Jésus-Christ a dit à Jesus Simon, Christus sagt Simon, Simon, malgré ma réclamation,
Obwohl man nicht gebetet hat, j'ai prié pour ich toi. habe für dich gebetet. Alléluia. Amen. Yesu ali forterrestre na biso. Jesus ist unsere Kraft. Azobatela biso. Er beschützt uns Liboso ba réclamation. vor On Reklamation. n'a pas à avoir peur. Wir brauchen keine Angst. Mais sauf que Aber nous ne devons pas donner l'accès au diable. wir sollten ihm auch keinen Raum geben. Conformément à Satan à porter. Öffne Satan keine Türen. Amen. Amen. Le diable t'a réclamé. Der Satan hat dich reklamiert. Donc mes frères dans le Seigneur. Liebe Geschwister. Hébreu lobby. Hébreu 12, 1 In lobby. Hebräer 12, Vers 1 heißt es. Tous allés environnés d'une multitude de témoins. Wir sind Hebräer umgeben 12, von 1. Tausenden von Zeugen. Hebräer 12, Vers 1. Ah bien, nous sommes environnés Wir sind umgeben d'une multitude de von témoins. Tausenden von Zeugen. De Bazana. Sie sind da. Moi, les témoins. Ein Zeuge. Témoins, c'est le que face à la preuve. Ein Preuve. Zeuge braucht immer Beweise. Ah, ça n'a pas témoignage. Beweise. Ah, il va position là. Seine Position muss es. Un vrai témoin. Ein wahrer Zeuge. Il faut y avoir la position non madame. Du musst deine Position erkennen. Cool. Hébreu lobby. Tout ça environné Wir sind umgeben d'une multitude de témoins. von mehreren Zeugen. De Bamine Bazana. Viele sind da. Diable et ses acolytes. Satan und seine Leute, Va ôter ma position. die beobachten unsere Positionen. Ma position. Positionen. Et ça n'est Wie ist das? Amen. Amen. Dans mon amour, na Deutsch, na Allemand. Ich sehe das vor allem hier in Deutschland. Généralement, alte Frau, Meistens so ältere Leute. alte Mann, alte Männer, Mikolo, personne âgée. Also ältere halt. Parmi ma dans la fenêtre, Mikolo. Die stehen im Fenster Ah, autant und vous voulez comme ça. beobachten alles, was unten passiert. Oui, bah, côté. Wisst ihr nicht? Oder habt ihr das noch nie beobachtet? Police, il y a la yaka. Wenn die Polizei kommt, Ce que les cambisans, wenn quand tu etwas vois, passiert in diesem Viertel, ah, qu'il a retourné à homme âgé, voilà. die fragen meistens diese ältere Leute, Ah, tout le monde, ah, je sais pas ce qu'il sait. ob sie das gesehen haben. Parce qu'au moins, il me l'a au mon côté. Parce qu'au moins, la vanne a fait un toit là. Pour ça, je me suis au moins, je me suis au comprendre. Die werden das sehen, wann man sieht. Au moins, la père, elle a mis colo, maman, elle a mis colo. Moi, 80 ans. Jahre, Attends, à la fenêtre. die sind im Fenster. Ah, so tard, le mouvement, la Und die maison, les gars. beobachten alles, was so unten passiert. Meine Nachbarin weiß auch mein Autokennzeichen. Wazina na haina plaka voiture na gari. Ah, c'est tout. Kommt immer und sagt, machen Sie heute nicht arbeiten? Ubona hakuna hali leo kile msala te. C'est tout. Bon, comment on va le vivre? Ah, c'est bien? Oui, comment on va le vivre? Ah, oui, Narbanae, Ihre Nachbarin, personne très âgée, auch älter, a yébi na plaque à voiture. kennt auch ihr Autokennzeichen. Donc, si nous connaissons une voiture, Wenn elle nicht est sagt, das Auto sich nicht bewegt Auto hat, ne ist- dann nee, weiß sie, nee, dass nee, das nee, Auto nee. sich die Arbeit gemacht hat. une plaque. Die wissen das. Ce que les cambisés, si quand on a, Und wenn da etwas passiert, ne vous en faites pas. macht euch keine Pour lui, Sorgen. ça Die tourne à Polizei la fragt sie meistens. Elle dit que Bango va faire vrai Weil témoin. die wissen, das sind wahre Zeugen. Alléluia. Amen. On travaille Weil die fait. beobachten Nous alles, sommes was les gars. passiert. Nous sommes Alles, France was retard. passiert, die beobachten das. Et la Bible Und dit, die Bibel sagt, nous sommes environnés, nous aussi enfants de Dieu, die Kinder Gottes. d'une multitude de Wir sind témoins. auch umgeben von vielen Zeugen. Donc, à Kokora na molimo sikolo. Das sind diese Senioren im Geist. Na molimo. Geistlich. Tout ça, Bango est Wir belé. haben viele von On Zeugen. t'a ma position. Alle unsere Schritte verfolgen. C'est porte fou moi. Ist hier die Tür geöffnet? Nini ni mutango. Wie geht's ihm? A quel magi Ist na er prière. standhaftig im Gebet? Nicolas a golala. Im Moment ist er schwach. Ah, c'est un vrai moment pour qu'on Das ist ein t'accueille. guter Moment, um ihn zu attackieren. Ma paix, c'est Dann l'information. geben wir die Info weiter. Amen. Amen. Mes frères, Liebe Geschwister, la réclamation, die Reklamation ses effets und die Auswirkungen et ses sources. und die Ursprung. Moi, dans Nzambe, Kind Gottes, il faut y aller. du musst wissen, Que du fait que tu as accepté Jésus, allein dass du Jesus Christus akzeptiert hast, ça t'amène directement sur les traces de la das réclamation. führt dich in diese Spur der Il Reklamation. faut y aller. Ta vie est réclamée Dein Leben wird reklamiert. chaque jour. Jeden Tag. Et donc, quand tu pries, Wenn du betest, il faut condamner la réclamation. dann musst du all diese Reklamationen Là, verdammen. on se compte de là. Wenn du betest, Il faut condamner la réclamation. verdamme die Reklamation. L'esprit ne se pas réclamer finalement. Alle Geister, die dein Leben reklamieren, Baso réclamer santé namba. deine Gesundheit, Baso réclamer vie à bas namba. das Leben deiner Kinder, Baso réclamer finance namba. deine Finanzen, Baso réclamer misa namba. deine Arbeit. Na kombo na Yesu. Im Namen Jesu. Condamner bango. Das verdammt. Frapper bango Sie d'aveuglement. sollen bestraft werden mit Blindheit. Disperser bango. Sie sollen auseinandergehen. Parce que la prière est une puissance. Weil das Gebet ist eine Macht. Ocha on a débandade. Und du wirst überfordert. Parce que neni va occuper finalement. Wie sind dein Leben umgesorgt?
Amen. Amen. Donc, première source, il y a Erste réclamation. Quelle, Reklamation, Il y a tout simplement ganz einfach, le salut. die Errettung. De mon dit Jésus. Dass du in Jesus glaubst. Aussi retrouver dans la réclamation. Findest du dich in Reklamation? Amen. Amen. Il faut que soit vie chrétienne de Du sollst das christliche Leben nicht oberflächlich nehmen wie ein Theater. C'est pourquoi ne prends pas la vie chrétienne d'une aventure. Nimm das christliche Leben nicht wie ein Theater. Que soit vie chrétienne d'une Wie théâtrité. Theater. Là, on dit, mais Jésus, tu es déjà sur les traces de la Wenn du réclamation. an Jesus glaubst, bist du schon in der Linie der Reklamation. Biloko nyonso osala na maboko na yo ya malamu eza réclamé. Alles Gute, was du in der Hand hältst, wird reklamiert. Parce que le diable ne veut pas te voir dans Der cette Satan attitude. will Et là, nicht, dass du in diesem Zustand même bist. koseka na yo eza Allein réclamé. dein Lächeln wird reklamiert. Parce que le diable ne veut pas te voir oseka. Nicht lachen sehen. Ye faut yo lela. Er möchte, dass du weinst. Tu dois plaider. Du musst weinen. Wana za paix. Dann ist er zufrieden. Alléluia. Amen. Le diable ne veut pas te voir témoigner l'amour de Dieu dans ta Der vie. möchte nicht, dass du die Liebe Gottes in Non. dein Leben bezeugst. Pourquoi ça n'est pas là? Du darfst in diesem Donc Zustand aujourd'hui chrétien na mama sécurité. Du sollst das christliche Leben nicht, damit nicht spaßen. Beaucoup prennent les choses de Dieu dans ma sécurité. Viele Kinder Gottes nehmen das christliche Leben nicht ernst. Alléluia. Amen. Mingi bozo na nzambo. Viele nehmen Gottes Dinge gar nicht Donc tu es dans des aux la salle de réclamation. Reklamationen. Ndemo nimi pour en assemblée. Allein, dass du in die Gemeinde kommst, Mais au milieu de la réclamation. C'est vrai pas. auch eine Reklamation beispielhaft. Diable mais à qui ça n'y nous Weil der Satan fragt sich, was machst du da? Kuna kidogo kama bwana Da nzambe. hörst du das Wort Gottes. On te réclame, on te Er réclame. reklamiert dich. Alléluia. Amen. Les réclamations. Die Reklamation. C'est source Der Ursprung et c'est son impact. und die Auswirkung. Donc aujourd'hui nous allons parler sur les premières sources. Heute haben wir über den ersten Ursprung C'était gesprochen. justement le salut. Das ist die Errettung. Tu as la trace à la réclamation. Das führt dich schon zur Spur der Il faut soit conscience Reklamation. Und du musst dir das bewusst que sein. ta vie chrétienne Dein christliches Leben est dans la carte à la réclamation. ist reklamiert. Ta vie chrétienne, Dein christliches Leben, ta bénédiction, deine Segnung, ta maison dein Haus est dans la carte à la réclamation. wird reklamiert. Alors, où est la position à la monnaie? Du musst eine gute Position mit Gott haben. Rabbi Habakkuk Habakuk était toujours sur son war poste. immer auf seinem Posten. Ah, toujours dans le poste. Er war immer auf seinem Posten. Il faut toujours être Du musst dans ton immer poste. auf deinem Posten stehen. La prière, Das Gebet, la sanctification. die Heiligung. Il faut ça toujours la Du position. musst immer in dieser Position sein. Alléluia. Amen. C'est très Das ist important sehr wichtig pour un enfant de für Dieu. ein Kind Gottes. Alléluia. Amen. Dimanche prochain, on va continuer. Nächsten Sonntag machen wir weiter. Deuxième source à la Die réclamation. zweite Quelle. Ce sera encore très fort aux Angatés. Bitte seid dabei, weil das ist sehr wichtig. Apôtre la troisième source à la Danach spreche ich réclamation. über den dritten Ce Ursprung. sera encore très fort. Das ist auch sehr stark. Aujourd'hui, il y a qu'à une Und introduction. heute mal die Einleitung. Amen. Amen. Meine Frage ist, Der Sohn an Jesalim. du sagtest, wenn wir zur Kirche kommen zum Beispiel, Neno lobi même si dans toyaka l'église, ist auch Satan reklamiert, Satan azoreklame biso. warum wir hier sind. Pourquoi tozokende? Kann ich auch zurückreklamieren? Est-ce que là on réclamer en retour? Ah, mais oui, il y a des tout bas. Ja, das ist ein Kampf. Il y a réclamé, on a Du réclamé. reklamierst mich, aber ich reklamiere auch dich. Okay. Das ist ein Kampf. Et ça, Bitouma. Das ist ein Kampf. Bitouma, c'est un Satan. Et Und ça, ein Kampf mit Satan, Bitouma, tous les coups sont da permis. ist alles erlaubt. Weil widerstehen dem Teufel. Widerstehen. Also nicht beten, sondern reklamieren. Donc, on a besoin de la terre maintenant réclamer. Parce que c'est là le but. Bible le but est de résister au diable. Mais pour résister, pour combattre, pour réclamer en retour, pour résister, c'est des choses différentes. Bisso, tout ça pour combattre Satan. Wir bekämpfen den Satan. Bien sûr, Natürlich, ce qui a retenu le logo yo, wir bekämpfen ihn, wenn er etwas von dir festhält. il faut réclamer. Dann musst du das reklamieren. Ce qu'on m'a dit, à se retenir santé. Zum Beispiel, er reklamiert deine Gesundheit. Moi, santé, je vois tata. Und du siehst, deine Gesundheit wackelt. Moi, finance, je Deine vois. Finanzen wackeln. Et l'esprit te fait comprendre Und der que Geist Gottes macht dir klar, mon monde a continué. Satan hat sich eingemischt. Et tu peux commencer à réclamer le Dann logo. musst du deine Sachen reklamieren. Je réclame ma santé. Sag, ich reklamiere meine Gesundheit Parce wieder. que hier sur le but comme ça, Weil la bonne Jesus santé. sagte, er möchte, dass es uns gut geht, gesundheitlich. Je serai la tête et non la Ich queue. werde der Kopf sein und nicht der Schwanz. Alors oui, j'aimerais que tu prospères comme prospère l'état de ton âme. Und Gott sagt, J'aimerais que tu prospères à tous égards. die Bibel sagt, ich möchte, dass es dir in allen Dingen gut geht, wie es deine Gesundheit C'est ce geht. que la Bible dit. J'aimerais que tu Ich prospères à möchte, tous égards. dass du Wohlbefinden hast und dass es dir gut geht, wie es deiner Gesundheit gut geht.
comme prospère l'état de ton âme. Wie oft dein Geist mitgeht. C'est ça, dans cette position que nous avons à Das ist diese Position, die Gott uns sehen möchte, dass es uns gut geht. Au moins que secteur nous avons pouvoir, nous avons Aber pouvoir. wenn es in einem bestimmten Bereich des Lebens wackelt, Dans ce moment, le gars, t'as toi, continue beaucoup, on a dann vraiment. musst du feststellen, er hat sich eingemischt. Ah, tu peux commencer à réclamer Ich ça. reklamiere das Thema. Alléluia. Je réclame ma Ich santé. reklamiere meine Au nom de Gesundheit Jésus. im Namen Jesus Christus. Que ma santé soit libérée. Meine Gesundheit soll befreit Je werden. réclame mon Ich finance. reklamiere meine Et Finanzen. ça la libérée. Das soll befreit werden. Alléluia. Amen. Ich sehe mich schon. Ich bin Amen. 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 Que Dieu soit loué. Donc, on est dimanche Wir prochain. machen nächsten Sonntag weiter. Tout est tout le monde est Wir là. stehen auf und beten. Au nom de Im Jésus-Christ. Namen Jesus Christus. Mama,